A voi riatnak CBC USA BMGVP a hmasa bik a zan khatnak i Pathian thangṭhatnak hmun ah a rak chuak khomi nan dihlak cungah kan i lawm. Tuzan i a hmasa bik Pathian thangṭhatnak hmun i thawngṭha a kan chimtu kan pa Rev. Dr. Si Duh Kam nan sinah theihternak tawite vun tuah kan duh. Rev. Dr. Si Duh Kam hi CBC USA kan tuanbia a kengtu kan pa pakhat a si ti hi tuzan bantuk ah hin nan dihlak sinah vun theihter ṭhan kan in duh hna. CBC USA aa thawknak a tuanbia kan zoh tikah hi kan pa Rev. Dr. Si Duh Kam hi lam a rak kan hruaitu hmasa, hmawngṭhiamtu, kan miphun ramdang i khua kan sak, kan ṭhut, kan dirnak ah nihin ni ah Pathian nih thlua a kan chuah i CBC USA vawlei cung huap in kan miphun caah ralṭha ngai le ṭhawng ngai in Pathian nih a kan hman i lam a kan hruainak aa thawknak a tuanbia kan zoh tikah hi kan pa hi a rak kan hruaitu hmasa a si. CBCUSA a tuanbia kan zoh tikah atu kum hi kan i thimnak kum in kan rel a si ahcun a voi riatnak BM civui a si. Kan tuanbia in kan rel a si ahcun kum 22 lamthluan i kar kan hlan cuahmah lio a si. Cu kan lamthluan i kan i thawknak kan tuanbia a thawktu lam a kan hruaitu kan pa pakhat a simi nih tuzan ah thawngṭha chim kho dingin caanṭha a kan pek caah kan i lawm. Damnak a petu kan Pathian a min kan thangṭhat i tuzan caan thawngṭha a kan chimh dingmi ngaih ding zong kan i ngaih hringhran. Bawipa nih na bia thluachuah kan pekpiak seh law a sunparnak caah in hmang chin ko seh. Kan dihlak lunglawmhnak in donnak ah kan kut kan beng hna lai. Tuzaan ah atu bantukin CBC USA BM meeting le khawmpi ah Pathian nih thawngṭha chimnak caanṭha a ka pek caah Pathian min ka thangṭhat. Cucun hi bantuk caanṭha ka petu CBC USA kan hruaitu hna nan dihlak cung zongah lunglawmhnak langhter hmasa ka duh. Tutan ah thawngṭha chim dingin caang thimmi kha a hmasa bik ah van rel ka duh i cu hnuah cun thawngṭha kan peh te lai. Caang thimmi cu Timote kuat khat a ngan paruk caang 12 hi a si. Zumhnak tlik zuamnak ah hin na thangeihmi dihlak in i zuam law zungzal nunnak kha co i zuam. Tette tampi hmaiah na zumhnak na rak phuan ah khan Pathian an kawhnak cu hi nunnak hmuh awk caah khan a rak si. Kan Baibal Cathiang kan neihmi te khan a si. Cucun Baibal kan pa Reverend James Sang Awi nih a lehmi zawn in ka rel ṭhan lai. Zeicahtiah kan fiang kan fian veve nak dingah ti bia. Zumhnak cu ṭanh in na thazaang ngeih chung do law nuncang hmunhnak cu i tlaih peng ko. Biatheitu tampi hmai i na zumhnak na rak phuan lioah khan cu nunnak co ding cun auh na rak si. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pekpiak seh. Kan tlangtar cu fight the good fight ti si. Le cucu si dohnak ṭha bik in do ko ti khan ka si rua tin ka ruah. Le Lai holh in an kan tarpiak lo caah khan keimah i ka van leh chommi si. Le sihmanhsehlaw ka van duh deuh chinmi cu fight the good fight of faith ti kha kan Bible tam deuh pi nih khan Mirang holh in an ṭial caah khan cucu ka van chim ta duhmi si. Pathian nih lam a ka hruai ve ning kha vei ah si keimah ka minung thil ti khawhnak si loin Pathian nih lam kha a ka hruai ve i cucun santlaihnak kan neih el ahcun tiin Pathian lam hruai ning hoih tu khin a palen ah kei cu a kalmi kha ka si. Keimah atu bantukin theihternak an ka tuah i CBC USA ah rianṭuantu ka sinak zong kha keimah pumpak nih ka tuah khawhmi si lo. Zumtu fanu fapa nan dihlak nih thla nan cam i Pathian nih kan miphun caah a rak khaan ciami tu kha si. Cu rianṭuannak ding ahcun amah a program ah khan a rak ka fial ve ca tu ah khan kei cu a rianṭuantu menmen kha ka si. I hi CBC USA ah hin kum 33 le a cheu ka ṭuan. I a hmasa bik ahcun Chin Baptist Association of North America tiin kan rak thok i December ni 30 kum 2000 kum khat ah khan a si. Le cucu convener khati i hrihhawhtu khan ah khin ka rak ṭuan i kum khat le cheu ka ṭuan. Le hihi kan thoknak te kha kan lak ahcun tukum December 30 khi Silver Jubilee kha a si ding a si. Sihmanhsehlaw min ai thlen lengmang tikah khan kum 2004 ah Chin Baptist Fellowship of America CBFA tiin rak thlen a si i cucun 2010 ah khan Chin Baptist Churches of USA tiin van thlen ṭhan a si. Le cucu van theih a hau ko ti ka ruahnak cu kan fale tampi nan um i kan fale nih khan hi hnu hmailei ah zeitindah Pathian ram kauhnak ca dingah rian nan ṭuan lai i zeitindah Pathian ram a kauh chin khawh nakhnga le tuzaan ahcun kan miphun hi zeitindah kan fale nih nan tunmer lai timi khi nan theih khawhnak dingah cucu van chim a hau ko rua ka ti. Kum 33 le a cheu ka ṭuan ka ti ah hin kan fale cheukhat nan thinlung ahcun zeitindah minung pakhat nih hruaitu cu kum 33 le a cheu a ṭuan nan ti men lai. Cucu ti khawh a si, zeicahtiah cun dictator hei a lawh ne hi nan ka ti lai ti ka phang mu. Dictator kha cu rak si lo. Ka chim duhmi cu kum sarih le a cheu hi Chin Baptist Mission Church keimah ka chat nih khan hlawh an ka pek i cucun volunteer in ka rak ṭuan. Cu bantuk i volunteer rian ṭuan caan hi cu nan theih bantukin budget ngaingai i thil kha tampi rian ṭuan khawh a rak si lo caah capo biatak zong in ka ti pah ṭheumi cu a caan ahcun keimah le ka chuncaw McDonald tein ka ṭuan caan a tampi ko ti khi ka ti ṭheo. McDonald mu, McDonald cu kan pum rawktu hmanh a si mu, a kan sibawi te nih a kan sik pah ṭheo. I kan chim duhmi zei thla si tiah cun chim a herh ko rua ka ti. Zeicahtiah ka thinlung ah hin Pathian rian ṭuan timi hi ka hmuh ning le ka ruah ning a rak a dang pah le vei zong ah hin kum 2010 atu bantuk BM a voi thumnak, cucun civuipi a voi thumnak zong ah hin nomination committee sinah hin ka ṭuanter ti hlah u. Kei cu kum hi zat ka ṭuan cangmi ah ka thinlung ka thluak ka ṭuan duhmi nan theih cang. Cucaah cun rianṭuan khomi tampi an um caah midang hi fial ve hna u law ṭha tiah caṭial tein ka rak nawl hna. Le sinain cucu kanmah Khrihfabu nih kan rak don lio si i BM nih khan meeting a kaimi 91 nih khan an rak ka thim ṭhan. An ka thim tikah khan cu hnu in ka ruahmi cu Pathian fial a si ko lai hih. Pathian nih a ka fial ahcun ka ṭuan la, mipi hmang in a ka fial lo ahcun ka ṭuan la lo ti i zaangdang te olte khin Bawipa nih a kan fial ahcun kan ṭuan la, a ka fial lo cu ṭuan lo tein khi kan ṭuan khawhmi te kha a rian cu kan ṭuan ko lai timi kha thinlung ka rak neihmi si. Le cucu zeicahdah ka chim tiah cun hi bantukin tuzaan bantuk ah khi zumhnak kong ah siseh, kan miphun nih kan tonmi thil vialte kong ah siseh, zeitindah thinlung kan putṭi khawh lai ti kha a langhter deuh lai tiah ka van ruah pah ca zong ah khan si. Le cucu tuzaan i Baibal caang kan thimmi hi Timote kuat khat chung in a si. Cucaah cun Timote kong hi kan theih a herh rua tiah ka ruah. Kan zapi nih kan theih bantukin Timote cu Lystra khuami a si. Lystra khua cu Roman uknak tangah Galati kan timi peng i khuapi a si. Paul nih cuka ah cun a voikhatnak khual a tlawn ah AD 48 ah khan Timothy cu Khrihfa a cang. A pa cu Jentail mi Greek a si i a nu cu Judah mi Eunice Khrihfa kha si. A pi Louis a si kha hopaoh nih Sunday school kan kai lio tein kan theih cangmi kha si. Le cu bantukin Timothy cu a si i Paul nih hin fiang tein a hmuhmi cu zia Timote hi Khrihfa taktak hruaitu zong ah hin mi hruai kho ding pei si hi ti kha a rak hngalh i cucaah cun amah nih cun zumhnak ah ka fa ti tluk in a rak ruahmi si. Le kha ca khan Timote kha biatak tein khi a thinlung in a duh i a bochan i a nunning kha a hmuh tikah Paul nih hin mithiang Paul nih hin Timote kha zeitin in dah si rian ka ṭuanpi khawh lai tiah biatak tein a rak a hmaithlak pimi si. Le cucaah cun zumhnak ah a fa taktak tiin ai ruahmi a rak si. Le hi lio caan ah zeidah a rak um tiah cun cawnpiaknak hmaan lo Gnostic cawnpiaknak kha a rak um i cu cawnpiaknak cu Timote cakuat ah khin kuat khat kuat hnih zong ah khin atu le tu te khi cawnpiaknak hmaan lo a chuak an ṭial. Le khakha tuzaan bantuk ah cun zei bantuk cawnpiaknak hmaan lo a um ti kha chim caan a si rua lo ka ti. Cu kong cu ka kal lai lo, nanmah cio nih nan rel ding a va si ko selaw. Sinain kan theih dingmi cu kanmah kan miphun Chin miphun he kan a tahchunh awk a ṭha deuh te lai tiah ka ruahmi zawn tu kha chim ka duhmi cu Judah mi ruahnak le Jentail mi hna ruahnak ai cawhmi zumhnak dik lo kha a rak um. Cu can rak timi cu zei thla si tiah cun kan vulei hi ṭha hrimhrim lomi vulei a si caah khamhnak hmuhnak ding ah hin hawi hngalh lomi biathli hngalh le ngeih a herh an rak ti. Ei le din kong zongah i sum i nupi ṭhit lo ding, nu zong nih pasal ngeih lo ding ti tiang khi zumhnak a rak chuak. Ruat hmanh u law, Pathian nih nu le va hna kan ser i Evi le Adam a ser hna ning cu an zumhnak nih a ralkah bak ti kha van theih cawh awk an um. Kha bantuk zumhnak hmaan lo a um tikah cucu Timote zong cu Efesa khua ah khan pastor a si ve. Pastor a si i cu ti bantukin zumhnak hmaan lo nih khan harnak fak tuk in a pek hna i chanhtu a herh ve i cu tikah cun mithiang Paul nih khan Timote zawn a rak ruat tuk i khati khan Timote cu a si khawh chungin a rak bawmh ve. Le cucaah cun cu bantuk harnak fak tuk ton lawng hmanh rak si lo cu lio caan cu Khrihfa the first century kha rak si Khrihfa Jesuh Khrih a nun in an rak hngalh lio historical Jesus timi kha vulei tuanbia Jesuh Khrih a rak a hrawm i a hmutu vialte nih Jesuh kong an theih i a taktak in zumhnak ai thlengmi nih Jesuh kong an theih i cucu Jesuh Khrih kha a chan he ai tlukmi a simi pa mi mu veite hna tipil petu Johan te hna an si zongah Peter te hna an si zongah an chan ai khat i hi chan ai khat i Jesuh kong fiang te a theimi vialte nih khan Jesuh kong hi biatak tein an chim i Jesuh cu Messiah si kan khamhtu a si tiah an chim tikah huatu tampi an nei. Hremnak zong kha an tuar i Timote le Barnabas zong kha lung zong in an rak cheh hna. Antioch le Iconium timi khua hna khan Judah mi pawl kha an forh hna i Paul hna zong cu lung in an rak cheh i a thi ko ti tluk nawn an rak kaltak lio caan si. Le cucaah cun hika zawn te hi van theih chih haumi cu zeitin in dah kha lio caan ah Khrihfa zumtu hna nih an tuar i kannih zong hi Khrihfa kan si ve nak zawn in zei bantuk in dah kan dirhmun a si ve ti zong kha van ruah ve awk khi a hung um ngai tiah ka ruah. Le cucaah cun kannih a si ah kannih caah hin teh zeidah kha bantukin Timote nih khati bantukin si harnak a rak tuak a lungretheihnak vialte kha mithiang pa Paul nih cun tei kho ding bak i zuam ti kha a rak forhmi cu si. Cucaah fight the fight of faith timi F pathum bak kha a tlar in mu takhan hong chuakmi a si. Fight, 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 faith ti kha si. Le cucaah cun hika zawn ah F hi cu hika zawn ah F pathum a rang kan ti hna a fail ti hna khin lak sual lo ding si mu. Fight bak hi fail lo ding in ti kha si. Le kha kha hi biafang zong hi a taktak ahcun Greek biafang kha an van leh ahcun lungretheihnak bak a petu biafang zong a si. Hi biafang kong ah hin ralkap raldohnak le lentecelhnak te hna i biatak te i zuam i cu i teitu si ding khin mahi bia nih hin a chuahpimi si. Le kha ca khan nan theih bantukin te hrilhfiah cu a phunphun um i keimah i ka relmi hrilhfiah hmanh ah ai dang pah lengmang le kei nih hrilhfiah kong ka ruahmi cu tihin seh hrilhfiah cu zum duh hlah u mu sinain a hngalhtu hngal u le cucun na fim deuh la ti khi kei ka ruah ning si mu le cucaah cun Bible bia tu kha zumh ding a si le sihmanhsehlaw hrilhfiah timi tu kha cu vai ah ani nih tu cun a ti tiah cun ani nih a ti tiah cun kha bantuk ruangah dawh Laitlang ah bu tam tuk a chuah cu Le cucaah cun hrilhfiah cu a hngalh in kan hngalh lai i a zum in kan zum lai lo. Sinain hngalhnak in kan hngalh lai i Pathian biatak a simi Baibal tu kha kan ṭhelh lo ding kha kan i zuam lai timi kha chim ka duh i tuzan ah keimah zong nih hi tutan i thawngṭha chim ding i tlangtarmi hi har ka ti ngai, ka palh sual lai, Bawipa duh lo ning in ka chim sual lai ti zong ka phang i keimah zong kha vai ah ka liberal taktak lo tinak si ka conservative pah rua tinak si mu le kha kha ta khan um le cucaah cun tu ah hin zeitindah hi bantukin kan tlangtar ah a cangmi hi kanmah Chin miphun caah zeitindah kan lak hnga ti hi biatak te ka ruahmi si le Pathian rian ka ṭuan chungah ka buaipi ngaimi hi tuzan ah chim pah zong ka duh le zeithal si tiah cun Kan fale nih nan thei lo, ka ram a ṭhangmi nan si le kannih Lairam ah Pathian rianṭuan in a rak ummi kan si. Zeidah rak si? A liam cia hi ka ram hna nan phanh hlanpi Lairam ah khan denomination bak 60 a um an ti. Lairam ah khan aw a tam taktak. Miphun fate tinga hrawnghrang a ummi lak i denomination 60 um cu zeitluk in dah rak buai timi cu kannih nih cu kan theih. Timote le mithiang pawl nakin kan rak buai deuh. A har taktak. Kan van chim le na fimnak in na chim a kan ti. Salo ma, a har tuk cu. Fimnak lo cu ti awk ṭha lo. A si cun Lai Bible na tlin deuh lo. Mirang kan ti le Mirang Bible na hman caah na kan tei a kan ti ṭhan. Le kha ti khan a kal i kan chim duhmi cu zeitluk in dah Pathian biaknak ah kan rak buai kan miphun hi. Atu ah hi Lawngtlai lei in kan pa le an pahnih an ra i Mizoram hna hi bu denomination cu a tor in tor cu mu paiper bai tlak khi si cu. Cu tuk a si i kei nih ka rak ruah tuk ve mi cu Pathian rianṭuantu kan si i ah hiti a si awk si maw ti ka ruat. Khrihfa kan si, Khrihfa voi dang i Pentecost ni bantuk a tlungmi zumtu hna bantukin hmunkhat te rawl ei ti ding ṭi kho ding kan simi kha si khawh loin kanmah khua cio zong te bu dang hna hong chuah tikah cun voidang i lunglawm tein um ṭimi kha tappi pakhat hmanh an ṭhu ṭi kho lo. Maw cu tluk tiang cun Laimi hi biaknak nih a kan rawk. Lekha ca khan ka van ruahmi cu Baibal siang kan kai tikah Baibal kan cawn i thil a sining zoh tikah khan hi bantuk dirhmun ah cun Pathian nih a kan cawnpiakmi si lo ti cu kai fiang bak. Ka BD, ka MDiv te si ta ka rak ṭialmi cu Salvation Today ti si. Cucu zei ruang thla ka rak ṭial tiah cun 1968 hrawng ah Salvation Today ti cu World Council of Churches nih khan an rak chuahpi. An rak chuahpi i hi tluk in Khrihfami hi kan doctrine ai dang i kan i do tuk i hitin kan si awk si lo. Rian kan ṭuanṭi lai i mission rian kan ṭuanṭi lai i Pathian zultu ṭha kan si lai i hmunkhat te lungrual tein pakhat le pakhat kan i daw lai timi khi an rak chuahpi chan si. Le cucu ka thinlung ka duh ngaingai. Le kha ca khan Salvation Today nihin khamnak timi ka rak ṭial vemi zongah ka caṭial in ka tlang aupi vemi cu kan lakah lungrualnak le dawtnak hi a um awk hrimhrim a si Khrihfami kan si ti kha si. MDiv kan chuak ZBC rak timi Zomi Baptist Convention ah Thantlang TABC in EC ah khan a kan thlah ve le kei zong ka vai tel ve. Meeting kan khai i Falam ahcun an zungpi cu seh kan kai tikah kan lungput kha ka khuaruah har ṭhan. Ziah zeitindah Chin pawl hitin kan um hnga? Bi tuk in Tidim e Hakha e Falam e ti rumro. Kha lio cun thlanglei Lairam ah Khrihfa tampi an um lo. Chaklei Laitlang i ummi vialte kha kan thinlung put kha khi Khrihfa thinlung a si lo hlah maw ti awk tlak dengmang in a um caan a um i cuti bantukin ah hi cu kei ka sining a si lo hi teh ka duh phun si lo teh Kan miphun lakah Pathian nih a thimmi hna nih hin rian kan ṭuanpiak ko hna selaw a thim lem lomi nih cu i kalh duh lem hlah si ti khi kei ka thinlung a rak si. Le cucaah cun ZBC i EC meeting kai kha a nuam tuk in ka thei lem lo. E, asinain thil kan timi cu lawng si naisai lo Pathian khuakhan ning ai dang. Meeting tuah caan i an i si an a vua sual lai ti i thinphang nawn i kan ummi kha 1800 1980 kum thum ah Laimi vialte Chinmi vialte hi 1990 kum kua ahcun Siangbawi te an rat 1890 kum kua in 1990 kum kua kum 100 chung kan tlin tikah kan phanh tikah Khrihfa kan si dih lai. Chin for Christ in one century timi kha kan si dih lai timi kha tial a si. Chuahpi si. Missionary kha kum khat ah 100 lengmang thla a si. A kum thumnak ahcun missionary kha 174 nih an thlah. Cu rianṭuannak an thawknak cu Kawl tangka in ting thum lawng ZBC nih neih. Mu. Le cucu ting khat le thong ah sorry thong kha 174 nih an sok i cu chung in 100 missionary a thim ding kha a har tuk kal dih hna seh ti si. An kal le missionary an thlah hna i a tawinak in caan hi ek pah deng cang sorry si. Kha kha si vei ah Thawngṭha cu an chim i chaklei i a ummi vialte nih tangka kan thawh i nuhmei zong nih hin arti hna an pek, arpi hna an pek, vokte hna an pek. Tangka case income kan nei lo, kan fale hika US bantuk si lo. Sinain Jesuh Khrih thawngṭha chimnak ah kai tel lo cu si kho lo ti a um. Ka miphun hawi hna khamnak ca dingah kai tel ve hau ti kha mi thinlung a um dih. Cuticun missionary an van ṭuan tikah missionary pasarih nih nunnak an pek. Missionary pasarih tiang nih nunnak an pek. Jesuh Khrih thawngṭha chimṭimi CCOC palai kan ti hna missionary pawl kha Falam an rak tlung i Falam i meeting kan tuah lio zong a si pinah khawmpi ZBC khawmpi ah khan an rak tlung i an ruksai he an van dir i ṭabu in hla an remh ah khan cun ahohmanh nih kan rak cel lo. Kan mitthli tla dih. Cu nih van fiantermi cu khatlei kam ah ZBC upa pawl thinlung hi zeihme ka van ti nain thawngṭha chim ah kan miphun nih khamhnak kan hmuh ding ah tiah an chimmi hi hi tluk in mithla tla tiang in minung pasarih nunnak ngaknu no tete tlangval no tete nih an pek tikah mitthli pei a rak a cawh dih hi. Hlasami vialte kha Tidim Falam Hakha ti an um lo. Missionary an si dih. Pathian lamkaltu an si dih. Kan miphun ca kalmi an si. An ṭahnak mitthli ai cawh dih, ṭhen awk ṭha ti lo. An ngaihchiatnak ai cawh dih pakhat a si. E, hi tluk in a ṭha mu kan ti. Le cucun Paletwa peng khi milu thong 90 le thong khat hrawng an rak um i Khrihfa thong 50 le thong sarih an rak si. Kan palek peng ah minung thong 19 le 500 hrawng an um i Khrihfa cangmi he thong hra reng lo an si. Mindat peng ah milu 40 le thong 40 le thong li an um i Khrihfa thong 20 le thong nga reng lo an cang. Cu rianṭuannak nih cun kan Lairam hi kan miphun dihlak in Khrihfa kan si. Dawtmi fale nau le hna, hawi le hna, chimh ṭhan kan duhmi hna cu nang le kei nihin ni ah kan miphun hi Khrihfa kan si. Khrihfa simi cu ral kan do atu bantuk in ral do a hong chuak kan vanchiat i kum 70 chung bak hi ralhrang nih a kan uk cang i cu ralhrang uknak tang in a luat i a chuakmi hna nannih kannih hi hi ram ṭha kan um i ruah ding tampi kan nei. Minung nunnak thisen tampi thawngṭha ca a luan ruangah hi ka ram kan phai. Pathian nih thluachuah kan pek ti tuchan mino nih nan theih lo ahcun Pathian ai lawm lai lo. Zeicahtiah cun Pathian cu kan Pathian a si. Kannih cu Khrihfa kan si. Kannih nih cun biakam thar in kan Bawipa Jesuh Khrih in Pathian nih Israel thar ah a kan ser. Israel thar kan si kan timi si. Le cucaah cun Israel thar kan si hnu ahcun biakam hlun in Israel mi hna ral doh ning cu nan theih kan theih i Pathian nih hin ral kan doh tikah atu lio ral kan doh te hna zong ah hin kan ralkap zong nih hin kannih cu Khrihfa kan si lo le ti phun in ti khawh si lo. Pathian na hmuh ning cu Khrihfa mi hna ral an do ti a hmuh hna. Kannih zong kha Khrihfa mi kan si. Kan theology le kan zumhnak cu ai khat lai lo nain a fiang bakmi cu Khrihfa ram a simi kan Chin ram kha kilveng ding le rungveng ding khan Pathian nih hin kannih zong hi ramdang ah a kan thlah ti cu el awk ṭha lo. Le cucaah cun kan ruah awk ummi cu Biakam Hlun chung i raldohnak kong cu van chim lo awk kha ṭha bak lo. Zeidah a si? Chanrelnak ah kan zoh tikah cun Exodus ah khan kan kal hmasa. Exodus 17 ah khan Amalek mi hna kha ral an do lio caan kha nan theih. Moses nih Joshua kha mi tlawmpal i thim law Amalek mi kha va do hna u a ti. Moses a timi cu kei tu cu tlangpar ah khan ka dir lai i Pathian na ka pekmi ṭhiangṭhun kha ka hler lai. Moses nih a fial bangin Joshua cu Amalek mi do awk a kal. Moses le Aaron le Hur kha tlangpar ah khan kai ve. Joshua le ralkap nih ral an doh. Ral an doh lio ah thla an campiak hna. Cu thla an cam tikah thlacamtu zong pathum an si i Moses cu a zaang a ba ve i a zaang a ba ti a kut a hir khawh lo a kut a thlak ahcun Joshua le a ralkap an sung. An sung ciahmah. Doh peng a hau. Cucaah cun Joshua le Hur nih khan Moses caah khan lung an lak i lung cungah an ṭhutter i a ban kha an dohpiak. Cuticun thla an camṭi. Cuticun thla an cam i raldo nih an do i thlacam nih an cam tikah Israel mi cu ral an tei i an dohmi hna Amalek ral vialte kha an tha dih hna. Tutan ah hin kan herh bik tiah faith the good fight timi kha fight the good fight timi kha zeidah si ti ahcun ral kan do lio caan ah hin zeidah kan herh bik? Ral domi nih zong Khrihfa ka si ti hi ruah bak a hau ka ti. An meithal zong hi vailamtah tung te si tiin ruah a hau ka ti. Cu lio ahcun nang le kei Khrihfa zaangdam te ummi nih thla kan campiak hrimhrim hna awk si. Le cu hlan i kum ruk chung ral kan doh ning ka zoh tikah hin ka di a riam lo kei cu. Ka di riam lo. Tangka kan tho lo hme cu. Fial hmanh ah khin tangka kan tho lo. Zeitindah ral cu kan tei lai? Tei awk ṭha lo. Ruat hmanh u. Khrihfa mi kan si, Chin miphun cu Khrihfa kan si caah Khrihfa kan sinak kan langhter hau tiin Bawipa hmai ah kun i si lo. Kan ralkap pawl zong nih kun bu in Bawipa hmai kun bu in ral do hna selaw Pathian nih a sunparnak hi kei cu kan miphun sin a lang hrimhrim la ti ka zumh. Cu ti kan ti ve lo ahcun kan um sawh ko i thla zong kan campiak lem hna lo i khati bantukin kan ram rawk cikcek in a nei bik ah kan chim tawnmi cu Thlantlang ah biakinn 22 a ummi ah 21 cu rawk cikcek in ralhrang nih an khang dih cu mu. Inn thongkhat le zarang a reng lo kang cu an khangh viar cu. Cucu a tawinak kan chim i Falam te hna zong Tidim zong hmun dangdang an khanghmi heng hung Chuncung te hna mu. Le cu ti bantukin kan Lairam ciam cikcek e um lio ah hin kei cu Khrihfa ka si le na ral va daw hna ti kha Bawipa nih a kan cawnpiak caah zeihmanh i tel awk ka si lo ti khin um selaw dawtnak Pathian nih hin zeitin hme ruah hnga ka ti. Ka ti tawnmi cu Biakam Hlun chung i kan Pathian hi Biakam Thar i kan Pathian si ko ka ti ai thleng lo. Alpha and Omega si. Kan Bible zong hi Biakam Thar le Biakam Hlun i kan ṭhen hnik tuk le Bawipa ai lawm la lo. Zeicah cu Pathian cu a hramthawk a si a donghnak zong si caah donghnak hramthawk in donghnak ngeitu Pathian nih a bia hi ṭhenter a duh lai lo. Cucaah cun Biakam Hlun i thil cangmi zong hi Biakam Thar Khrihfa nih kan zumh ve awk si ko tiah ka ruah ko. Le cucaah cun chanrelnak pahnih a ngan pakul chungah kan hmuhmi cu Moab mi le Ammon mi hna nih Meunim mi kha an i sawm i Jehoshaphat Jerusalem i an siangpahrang kha doh awkah an fuh hna. Kha lio an fuh hna khan Jehoshaphat cu siangpahrang a si ko. Ram uktu si ko. Bawipa hmai a hawl ve. A mi hna kha rawlul thlacam u a ti hna cah hna. An lau tuk an ṭih tuk ve. An i tim ve meithal an damh ve. Kan ruahning hi caan tampi cu meithal hna i damh lem lo, i runvennak dingah kan himnak ca dingah ti i um men khi a ṭha ko rua tiah ruatmi kan tam tuk. A si lo, Pathian nih a kan fial ning hi Biakam Hlun chungah fiangte kan hmuh hna i Moab mi le Ammon mi nih Meuniam mi kha khati bantuk ah an sawm i Jehoshaphat an doh lio ah khan Siangpahrang nih Pathian hmai a hawl i thla an cam an kun tikah hla an van sak kha cu zeidah cang? Cu zongah cun zeidah an timh hna? Cu ral do lio ah cun Jehoshaphat te nih an timhmi hna cu Bawipa sinah lawmhnak bia chimtu, Bawipa cu dawtnak a si zungzal i a hmun timi a chim pengtu, Bawipa sinah thangṭhatnak hla satu ding, amah cu hlorh dingin tiah phu thum kha an fial hna i Bawipa sinah dawkaw an hmai an hoi cu. Cuti bantukin an hoi tikah cun kha raldoh i Jehoshaphat Jerusalem siangpahrang Jerusalem mi hna Do ding i a fuhmi hna cu anmah le anmah an i kap i doh hau loin ciam cikcek in an cang ko. Cucaah cun Bawipa i phuang ah cu chim cu vei ah sullam nei lo ti kha nan ti sual khawh mu. A fiang pah ko chim a tlak te ka ruahmi cu Israel ram ah kalmi Holy Land ah kalmi kan tampi cu kan kal lio cio ah vai ah Golan Heights i Judah mi Israel mi pawl vei nih Syria pawl nih an doh hna lio khan an ṭheng 1400 bak a si. Cucu Israel mi cu voi le khat ah kan tei hna lai ti bak an fuh ve hna. Sinain makha Golan High ah khan anmah le mah an i kap ciammam le Israel mi doh hau loin Syria mi kha tam tuk an thi. Cu pawl an ṭheng cu cu hmun rawn ahcun tampi um rih. Le cucaah cun kan chan hi bantukin kan kal lio ah hin kan ruah awk a simi cu zeidah kan herh? Lungrual tein um kan herh. Lungrual tein kan um lawng ah hin dahawh miphun dang zong nih Khrihfa miphun a kan ti lai cu. Kan i dawt lawng ah dawh Khrihfa miphun a kan ti lai cu. Bawipa min in ral kan do lawng ah dawh Khrihfa mi cu tei awk an ṭha lo ti khi kan phanh te lai cu. Le kha caah khan zei pa kan tuahnak paoh ah a ningcang loin ral hna tei hlan ah maw asiloah a process kan kal liomi a dih hlan ah i phuah rai zong kha si lo. Jesuh Khrih cawnpiakmi cu a dongh tiang a hmunmi nih khamhnak an hmuh lai a kan ti. A dongh tiang hmun hi a kan cawnpiak. Cucaah cun Pathian min in Jesuh min in Chin miphun vialte nih ral kan doh lio ah kan dihlak nih kan ruah dingmi cu Pathian nih CBC USA hna Khrihfabu 124 25 tiang tiang pha in a kan funtommi hi aw minung sinak si lo minung nih tuah khawhmi si lo Pathian a si peng. Kan i hlum lawng ah dawh kan ṭhawn cu. Aho nih dah zeipi kan va tuah khawh tuah kho hlah. Kan dihlak te nih fang nga cio kan thawh ca tam tuk. Sinain minung pakhat nih tam kan tho kho lo. Cucaah cun rian kan ṭuan i zei kan tuahnak paoh ah i hlumnak, unity, lungrualnak hi biapi bik i kan chiah ahcun hi pin le zong ah kar kan hlan ahcun Bawipa hruainak tangah lunglawm tein kar kan hlan i hmai kan kal ahcun teinak cu kanmah lei ah um lai. Zeicahtiah teinak cu Bawipa ta a si. Hmailei chan tampi kan kal lai i kan fale vialte zong nih hi CBC USA hi cucun Laimi dihlak Chinmi Khrihfa dihlak nih a biapi taktak in ka ruahmi cu dinnak a ṭanhmi miphun kan si hau cang tak rua. Kan miphun lakah corruption tam tuk. Mi zei paoh hi kan corrupt dih. Ministry a tuahmi paoh zong an corrupt. Pathian min in chawpekmi tangka vialte kha mah pumpak ca hman a tam tuk. Pathian nih hin a kan chimhhrin caan a pha la ti zong phan awk a um. Le cucaah cun dingfel tein justice, dinnak ṭaih bu tein righteousness, dinnak dinfelnak ṭanh bu tein rian kan ṭuan a hau i Pathian rianṭuantu hna zong nih upa hna zong nih kan dihlak nih Khrihfabu tangka hna aw Pathian ta si ti hngalh bu tein kan hman a herh cang. Hi pin le zong ah mission rian kan ṭuan lai kan ṭuan tik zong ah cucu a hau cang. Le mission rian kan ṭuan zong hmang kei nih cun ka ti hi bantuk e harnak fak tuk kan ton lio zong ah kan miphun sinah mission rian ṭuan a hau lio si ka ti. Kan miphun sin i biatak te kan ṭuan kan ṭan a hau. Rawl lo ti lo pen um cu kan kal le pe. IDP kan ti hna refugee cam va selaw IDP kan ti va harsa tuk an um cu. Nang vial na khim kei vial ka khim i kan miphun hawi simi Khrihfa zong si ve mi anmah duh thim si loin Kawl ralhrang ruang i umnak hmun hmanh nei lo tirawl ei awk nei lo i um cu zeitindah zaangfak tuk pei si cu. Lekha ca khan kan dihlak te nih tuzan ah hin a donghnak bik ah ti ko ning law Fight the good fight kan ti tikah hin zumnak kan timi kha Jesuh Khrih zultu cu si u selaw kei ka zum ning cucu na si tiah a dang ai ṭhen peng ti hmasa Jesuh cu cu bantuk a si ti tu ai fun a si. Jesuh cu dinnak a si Pathian fapa ti tiah zum u sih i fun ko seh. Cucun hi bantuk in Pathian nih si nunnak a kan pek chungah caan tampi upa deuh hna cu kan nei lai lo. Kan nunnak hi Bawipa caah hman i zuam a si law cuticun pakhat le pakhat rualremnak unity Jesuh Khrih min in ngeih bu tein le Pathian dinnak ṭanh bu tein rian kan ṭuanṭi ahcun kan miphun nih hin teinak kan hmuh ko lai. Teinak kan hmuh khawh lo hmanh ah khin zohchian Pathian nih a kan chuah la lo. Le cucaah cun kan herhmi cu a pe tein rianṭuan a hau. Cucaah cun daithlan ding kan si lo i Bawipa bochan tein dinnak ṭanh bu tein rianṭuan ko sih, mission rianṭuan u sih, Bawipa ram kauhnak caah kan nunnak a pe ko sih. Cucu pei Pathian nih kan Chin miphun he a kan thim chan a si ko cu. Cucu pei kan caah fight the good fight of faith timi si ko cu ti kha chim ka duh i Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pek piak seh.